Persita Katingemai, nomor punggung 16, keluar. Masuk nomor punggung. Assalamualaikum, penggantian pemain nomor punggung 89. Okto. Tahan bolanya, tahan bolanya! Leo, Leo, keluar, awas dia main. Defender. Makan, makan, makan. Leon, Leon, Leon.